batopi, Bu? Iyo ndak batopi doh. Disadakahan urang lo lai. Kayo bana awak ndak buliah kain awak dibasuahan doh. Ni yakin awak tu, ah? Baa kayo awak, awak ni punyo kain surang ndak bisa. Tetap masuak sadakah urang di awak. Alah dari panggaan, alah diburu arato ko. Mati-matian awak di arato, diasak sapadan urang, diambiak kekayaan urang, diambiak arato urang, mati awak ka manjapik awak batirek-tirek. Iyo apo indak? Di tengan mancancang, bahu mamikua. Awak mangali, awak manimbun baliak. Apo perbuatan awak kini? Sabarih ndak nyo ilang, satitiak ndak nyo lupo. Tangan mancancang, bahu mamikua. Awak mambuek, awak nanti akan manarimo ganjaran. Iyo ditakuik awak tu? Astagfirullah. Analah ayam turun salapan, matilah satu, tinggalah tujuah. Badan babungkuih jo kain kapan, urang banamkan ka dalam kubua. Iyo. Baru masuak kubua, lu bakirok di pusaro sajo. Tingga awak sorang. Ndak ado kawan awak lai. Ndak ado urang rumah nan santiang tu. Ndak ado kayo awak tu lai. Ndak ado. Ado amal ibadah. Yauma la yanfa'u malun wala banun man atallaha biqalbin salim. Pado hari kiamat nanti, tidak bermanfaat harta, kekayaan, anak, pangkat, dan jabatan. Nan manfaat hati yang sampai kepada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alah ayam turunlah tujuah, matilah satu, tinggalah anam. Urang masuakkan ka dalam kubua, diri sandiri bakalam-kalam. Yo kalam awak sorang. Di ateh tanah, di bawah tanah, kiri tanah, saduo tanah, awak kalam, ndak ka baa ka mintak tolong. Analah ayam turunlah anam, matilah satu, tinggalah limo, diri sandiri bakalam-kalam. Duo urang malaikat tibo batanyo, Mungkar dan Nakir tibo batanyo, "Ma rabbuka? Siapa Tuhan engkau? Ma nabiyuka? Siapa nabi engkau?" Nanti, itulah nan dituntuik ka guru. Wakatu kito babaiat, itulah sabagai pertanyaan nanti untuak di dalam kubua awak. Iyo kan, Abah? Kalau ndak pernah awak babaiat, ndak pernah awak mintak kaji, a ka dijawab? Alah ayam turunlah limo, matilah satu, tinggalah ampek. Duo urang malaikat tibo batanyo, maso di dunia tidak bertobat. Lai batobaik awak? Lai minta ampun awak? Lai baibadah awak? Insya Allah, salamaik. Kalau indak doh, tangguang sorang. Analah ayam, turunlah ampek, matilah satu, tinggalah tigo. Maso di dunia tidak bertobat, mati balambin ka dalam narako. Iyo, masuak awak ka dalam narako. Ndak talok. Ya Allah, ndak talok, mintak baliak ka dunia. Aden ka sumbayang, ambo ka puaso, ambo ka mangaji, ka babaiat, ka bakurah, ka mintak kaji, ka mintak maaf, ka mampelok hubungan sasamo manusia. Tapi kandak dek pintak balaku, diubah bantuak awak. Analah ayam, turunlah tigo, matilah satu, tinggalah duo. Mati balambin ka dalam narako, mintak babaliak ka dunia nan ko. Iyo. Mintak baliak ka dunia. Analah ayam, turunlah duo, matilah satu, tinggalah satu. Mintak babaliak ka dunia nan ko, bakaki ampek badan. Ikolah landeh limau. Cindaku. Oi, ni tadanga tu, ha? Bara tingga lai? Satu. Analah ayam, turunlah satu, matilah satu, abih sadonyo. Bakaki ampek, badan babulu, marangkak-rangkak ka dalam rimbo. Itulah landeh babi namonyo. Ingin wak salamaik, cari kaji. Iyo dok? Ikuti perintah Allah. Perbaiki hubungan antaro samo awak. Tolong minta ampun kapado Allah. Mumpung kesempatan masih ado. Waktu diagiah Allah agar kito bisa bertobat. Sekiranya Allah membukakan pintu tobat. Untuk itu kito bermohon kapado Allah. Semoga di sisa umur awak kito diagiah kesempatan untuk bertobat oleh la ilaha illallah. Iyo, dak katu jawab itu, ha? Dek karano hari Lah ampia lo ko guru kito ka barangkek ka Batusangka, sakali tu dapek ambo sampaikan. Kena kito kini manjakan wirik samantaro, ambo nan maulang wirik di tampek kito masiang-masiang. Kok ado tasingguang ka naiak, talantuang ka turun. Talabiah dahulu ambo mamintak ilah dengan maaf ka dakek kito basamo. Mari itu dah. Ambo masih mudo. Sabaliaknyo samo-samo kito mamaafkan. Iyo toh? Oh, mudah-mudahan badan sehat tubuah sanang, nanti siap lebaran kito ulang wirik baliak. Iyo. Kecuali khusus. Ha, ko urang Lohong khusus urang Lohong. Kalau Lohong bapuaso taruih wirik. Ha, banyak maaf, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian, kok ado tibo ndak tasonsong di ambo tadi, duduak ndak pado tampek, ambo juo mintak ilah maaf ateh namo keluarga. Bali maaf dah. Ha, kito mintak ka guru kito.